What's up, Tom? What up? Let's get to the work. Mistä ikävä kun tänään se? Tänään hakkaamme ihan laulu salvettamaan. Reikki, millä verrasta tuli tää rapple? Et Markot nähä. Ahaa. Se ei juuri. Aika ninja. No niin, mingi paar kuud on möödas sellest, kui viimati stuudios käisime. Lähme vaatame, mis toimub. Salvestame täna Tommi albumi viimase parandusi ja võibolla teeme midagi uut ka. Tom muidugi on praegu seal puutis mikri taga ja ütles, et ma paneks nüüd uue tracki. Aga paraku mina olen puutis, nii et tema ei käsuta. Ei pane! Ei tegelikult paame ikka ja vastu näitame siis, mis sellest asjast nii saab. Tavai! Tal on siiras huvi ja siin piiratakse kõike Vanama botaanik nii, et kõik on juba peres Toimub, mees! Toimub, mis toimub, või? Kas mullid on pärast esimest? Kui ta tuleb? Kui ta tuleb? Aga ta tulemata ei jää! Kangud sette kui kahel Päeva pealt pahed ja ta maa Peas mingi hääl nagu kajab Ütleb seda jama pole vaja Proovi siin kui põidelda, kui tulemus on sama Kange kael on nii, et kael on kange, sul on silma tilgad, aga mõistus pole kaine. Kell on mingi kesköö kohe, Tom on mõnusalt hoo sisse saanud juba ja tundub, et ei lähe kaua, kui see asja saab meil lõpuks purki ka. Mingi, ma arvan, kaks tracki veel ja siis on ka teine salm olemas, nii et vaatame, mis saab. Su kallid restoratud minu jaoks on piknik. Oki, oki, hommikune kohvi, kui see tõmba käima, siis teed ühe pongi. Tõmbad sisse, hoiad hingad välja, Bolt Food on tellitud, nii kustutame nälga. Starboy on siin, ma küsin kohe, lihtsalt dokumenteerin ära albumi jaoks, et viimane lugu on kohe purgis ja ongi album olemas, mis tunnen. Viimane salm on teha, et saada aastane projekt lõppude lõpuks kante vahele. Tunne on meeldiv. Oi, oleme rääkinud. Jõudu, jõudu külamees. Sa oled vlogger, aga mul on boogen. Jah. Ma teen sulle beliifi ka. Võta, poist. Are you ready? Yeah, man. We're gonna do some new shit, man. Ma siin ärme kõnni seda teed, mis meid on